Иртен чылда тюрк шонарын пірікішіткін шонар арызындағы пірігіз Познің шибіргі шазын пайрамне танықтады. Хакас Республика Зайдок Пусин тус шағын чынардың палғалыс жетқаны, ынағылыс жетқаны, тюрксой пергістің көп шылар апаршықын тоқыстың сауттары. Тюрк чынардың біріктішеткін халық пергізін түстер сағыз 1992 жылда тюрк қазналарының культура министерлерінің тоғазінді күрен. Ол шылығда алған шарадығда 6 қазына қол салған. Амды тезін көпіргіске 14 қазына кірше, пазы 8 көрікше. Иде адапшалар олуғ неміз түрк шынардың пүтістерін, олардың арасында Хакас Республикасы. Шибіргішіл арасына оға олуғ доғы сейділіп барған. Хакас Республикасы прайда жөрімнарды өткін араласқан, пазы түрк сойның шарадығларын күштасқа керіргі күстінген. Тюрк шонарын пірікішеткін халықымызы аймақ басқа марығлар, саблы күзілерге, тархын танығларына шарылған наука конференцияларын ертірерінің, книгалар шары қасығарының айғасша, прайш оқтаптап олбасын, ненже тюрк қазналарын, оларының культурасын, тілерін, киберлерін, келедір тоқса барылған шибіргішілар ызына. Күшерімдерінің өншоларының пірсі тюрк шонарына олы қозы меткін үшін тюрк сойының сейхтарын шитірірі болша. Хакасиде аның ең олық сыйына тұрысқан қызы тархы наукаларының докторы Виктор Якулич Бутанаев. Конкурс болғанды мен анды немелерімді кеңділерімді өзі бергім. Олардың арасында Хорай орыс тархын этнография сүстігі болған. Ол сүстіктің үшін пөзік бағаландыр, түрт қарындастарым, түрк министерлер, олар выездной там сессия осқыс болған неме Қазақстанды. И неме анды ол марығыды үйледі кізі араласқан. Неме Турсиядан где-то үйлігі кізі болған. Пасқада қырғыстардан, өзбектардан анан ол қазақтардан да үйледі кізі болған. Мені пөзік бағаландарының ары, значит, иди пастағы, ин пастағы премия маға берілген. Неме ол кісілерді советтің пазы, ол министерлердің советтің пазы болады пөлбілігілі болған. Қазақстанның тоже неме қайығы министр болған Құл Мұхаммед. Пістің жердің ол кісті Дьяченко министр болсын, но кім Чаптықовна қадап барғандар олдар. Олар шоқты бергандар маға андақ сұйық болар. И даже постап олар ескірбендар маға немады Канадады пыстың пыртадар ол шықтапшы Аткнин Виктор, ол немадың емейлдің қайдың да піл болған. Мен алғыстан түші сен андақ премияны алғазың. Но анаң шарымшыл вазының, это значит, это январь айында болған алы, февральді. Анаң уже чайғыды, август айында мені құғыр болғандар, Стамбул жары, Стамбулды премия берілген. Неме мұндық арлыстық пішік, қайда-қайдары, чылық сөстердің, пазылған анаң позы болады бүлбілігілі. И неме сынапты шүрегіме істік болып барған. Потому что түше мұндық асқын жақ санның шының арызынды түшелер, андық кізілер табыл паршалар. И неме ол пістің түрк тілікенді ең пастағы сұйық, ең, значит, маға тоқыстар ақасы, мұнда қакаседі пазылша түше. Болады бүлбілігілі. Ол неме маға мындық қызыл конверт берген, қызыл конверті, но анаң неме памятный тоже статуэт қосқыз, амда ивімді. Ну и неме, қынық неме ол неме, қызыл конверт үстінде болғанында, значит, 15 мың доллар беріп барған. Ну вот, Торсияда болзым, конечно, Крадар манандара Турксойзара. Пыстың анды Шерсоқ жұбыс барыл Тимур Давлетов. Паза анды, ну, чақсы кізілер анды тоғыншылдар. Ну, сағам, ол Турксойның базы
Казахстаннан кызы Кусаинов. Но тоже тугасхам. И олар немана анан соның уже библиографический мандах кингден сагар салганнар, значит, саблык тюркологтардың ары. Но вот сайлып бергеннар мага акасы мен ол тюркологтардың арасында менде бар. Вот. Ол Азербайджан, даже Казахстанда да. Олар мусульманнар, анан ары порунгу түрк кибирлерін осы анда тастап барған. Ислам хадида чавра пазысқан ол немелерді. А пыстың Алтай соян тағыларынды шыртып шатқан түрктер да анда қалған. Бұл ерге кибирлер неме неме юридический кибирлер. Анда да пасқа ананда пасқа немелер. Оларға қынны. 2012 жылда саблық тюрколог, пастағы хакас ученый Николай Федорович Катановға 150 жыл толған. Путанық иледі орнарды алғымтанықталған. Түрк шерінді пыстың пастағы ученыйына қажанда пөзік баланыр. Еде 2007 жылда ағбында Николай Федорович Катановға құмыртқы тас азылғынына өнетін түрк сойны ұстық пастандағы қызлар келпарғанар. Андығы оңдайының пухалық піргізінің сарының ең пастып, кексі түрк шынарының кейлеріне ұлығоз меткен ученыйға хакас шеріне шонына ұлығылы шетіргіні болған. Еде түрк сой 2012 жылны Катановтың жылы тіпшарлан. Аны хостер казах шерінде үнітін шынар арызындағы наука конференциясы ерткін. Ол түрк шынарының тілерін, литературызын үгірінеріне Николай Федорович Катановтың шылардың уламоқ пөзік балышқын хозымына шардылған. Ағбында пыстың саблық келік есеніндегі хакас ученыйына шарылған ұлық наука конференциясы ерткін. Анда Россияның ұрықы шерлерінің әдік Турчидың келген ученыйлар араласқанар. Пушылығыда Николай Федоровичтің Стамбулдағы библиотекада шылып барған тоқыстарын қобырып, хакас езар ағыларының ар сұрық көдірілген. Амды ол тоқыс етіл барды. Хакас еді конференция ешткен сонда түрксой ұлық чылық іштірген. Андар директор Валентин Николаевна Тугужекова жүрген, үйдек правительствоның орынчызы Смолина, Салата, базы Пискізі жүрген аранды, ХГУ-ның анды жүрген ар. Аның соның, ол немегі бір аяқшы көрілік болған, аның соның көрілік болған үйдек парарға Казань сапаркелерге, материалы шырға, үйдек Стамбул сапаркелерге. Стамбулза чуралга пес люстскун мага Надежда Данькина нахадеш чурга сочуна секретарь Надежда Анатольевна Данькина нахадеш келен чурга бес в Сумпюген мандах болгананда пашчатганда пар в Кюрбалага Николай Федорович Катанов там библиотекасын паза хайдыганын материалы халық шарх күрігілік материалдарды ақылкелерге сканировать бол ағылып при ну избранные труды шығарып сырға Стамбулда түрік тілдерін зерттеу институт барында аның директоры Явуз Кемаль ол пыстыға шылығы дұрылан ол уже білген чтоб келіп пысты сақтан аның таңыз бал, бол піске екі студент полызырға піске имет салған ол библиотеканы көрігі. Оға тұзылық болған едуканды аның алдында директор Сердкая болған. Ол библиография сықарып сұқын Катановтың тоқыстарының. Хот латинский тілдің пазылық, чіпіске оға болығы, түстендерге оға болызырлық болған. Ол библиографический нема электронный ицалтырлар. Писаны көріп, хайдық тоқыстар ашу материалар, статьялар аны сықпан, аның хадидегі выборочный материал еметкар піс, алғылағыла піс аны. Піс 910 статья аны чип алға піс, бірай олар піске сканировать бол, пергенер тастып сканар электронный немені. Писаны аның чип алып, ағылғапыз. А библиотеканың ары шоқтызы, ол библиотека оға шақсы қайралалчы. Ешкінші қадылды,
Алынча аның нема, пөлкенді Николай Федоровичтың Катановтың андал туполка, алты стеллаштанды. Бұра шоқ терігі керек, нема, книгаларанды нема, инвентарный номерлігілер. Бүді ал номерді правил книгаларды хаттық обложкалығы салтырылар. И нема, ходи дека бүді күрісің ол, ходи бүді полбинча. Идёк шоқтерге керек ол библиотека ходи түстілгенің ары. Николай Федорович Катанов ары чаларды ақша чоқ бол, шит спин, ол библиотека заның ғапай болған, ол нема, шарлығы берген садып сырға библиотекасы. Аның библиотека зны шибірге шикі тілдің пазыл книгалары шилп барған. Олар зында аның монографиялар, энциклопедиялар, сөздіктер, правил перс тілінің, немец тілінің, монгол тілінің, тюрк тілінің. Оланы классический гимназия дүгіраншығынды Красноярскада шиппастан. Ол библиотекада. Анан ол гарнировкалар чурх, Уранхайс, Уранхайлза, Туркестан за чурх, Монголия за чурх. Или да, ходитега, уникальный книгалар аны. Ол книгалар 13 вектан сгарап басталган. Анда книгалар паза учуретгач, анда чогул анда книгалар. Ол книгаларды көріп, кем, 13 жылда ол шарлығы беріп скананы. А турецкий премьер-министр, ол туста как раз имеда болған, Казанда. Оланы көріп алып газета, переводчик газетады. Оланы саған менде табырқылы албыл, алған, ақчасын түліп сіскен, пес сонтуға спрайс алып, ұзып сіскен Турцияза. А анда пастап саналған 3500 книга ағылған ол. Аның соның... Прайс шоқты сәрхайда ол книгалары база кірген аның. Аның білтістік болу бұсқан. 1921 жылды Николай Федорович Катанов өренді. Ипшіз қалған жа книгаларын, қайды қалған книгаларын Турция сақсады бұстыр. Анда санал шағының читыму книга. Қадетегі прай книгаларын ол. Ходи чоқта мола разынданың аймақ басқа книгалар, ол книгаларда православия, шаманизмға, исламға, аймақ басқа религияларға имеді көзіше. Анда хығырпаларға, ну, мұның алында, мұндық тоғаспанда материалыға. Ол істезігілерге оға тұзалық болар, тұза болар. А прайс аналчыл библиотекада 9000 книга. Анда прай учет апарылчы. А 9000 болған, а 9000 болып барған амғы тұстыпыстың түркіс қазыналар, оларға книгалар бүде сатып, сатықымен сыйлып, ол библиотека саны, библиотеканың саны үз бұтышы. А... Паза писарылған книгалардың біз сығарып сығып сүйкі избраны труды чоқтерге керек. Бұл книга пастағы том Николай Федорович Катанов избранный научный труды том первый. Бұл книгада Валентина Николаевна Тугужека поза чүріп кемнің хады Ирина Николаевна Трошкинаның қады чүріп, шып Казандағы материалы. Мұның алында чары қасықпан Казанда шып алған архив материалары мұнда сығарылық. Ишкінші томды біз Стамбулдың ағылған материалары мұнда. Мұнда пазылғы о свадебных обычаях татар Восточного Туркестана, паза киргизская и казанско-татарская версия христианского сказания о семи спящих отроках. Күбізін біз ағылға біз түрк чонының палғылыстығы материалары да ағылға біз. Эдуканың мұнда отчетары мұнда отзыв қады паслығылан ол. Катановтың тоғызынға отзывтарға ученыйлар пасқан анзы тоже оға қынық болар білерге.
Был проект узолог полар, кем история нам этнография нам тельдан ходитига. А их асчатан газлерге блега полар фольклор нам. А нам ай мах пасха не чоктерге керек материал асчилх фольклорха исто тарханга ай мах пасха чон тарханнга. Это не мега энциклопедия раймахпасха, сюжеты раймахпасха, андалата паза адидиганан единственный дига материал арполарикерек. А кем читерге кемге тоунархекерек, анда паркиль куркилега можно ол материалы там тоаз бал имит бага. А дюкчухтерге керек ол немеда института хайда тюрктелерн прай югранчелер ол Стамбулда. Лупилик-то тоже аймах пасха сла имя сестюктер. Минанда кругом пистон сестюк тоже хакас ур сестюк тоже. Угамага ходи было истек булган. Стантельдан тоже кюшелер анда. Казах, туватель, киргизтель. Прай сарена уларенда айгас челер. Анда стэн тушемандах. Сангай по псын Россия дага тюрколактар. И олд у немедлега Николай Федорович Катанов. Меня до стенда посходящего до крови, но Стамбул дал института тюркологии института, а до стенда шелух, по стенпраю тюрколог там улух тюрколог там стирадлов туши анда и нема. Хайда кем все структуры меткан Катанов там андол время имет сто немедлера пранима. Анс истек болған пістің әде неме тюркологияның әде еметшелер. 10 жыл азыра иртірл пәрір тюрхозшыларының лабораториясы. Аны әдөк тюрксо иртірші. Аға аймақ басқа шырдың келген хозшылар постарының тоқсыларын ағылшалар, баса ұлты азығыларды шаяпшалар. Аның соның жүри ең артық хозтадыпша. Эди хакас хозшылары өз хати Түрксойның ең пезік балина тұрсықанар. Анзы пістің кішік шонға оға олық шейдік. 2003 жылды сентябрайды Уфлада башқа дастанды заседание болған Түрксойдың министр культуралы прай республикалары алды шылғанар. Аның Сейчас прогнозом да, анде регламенты будут бегать переганды. Плат прибыли по заседанию Түрксойдын чоктан нема пидиен. А мы тут нема, а мы Түрксойдын заседание толкся, но халгын же сурб алды тче, хайда истек сурды чоктеги тче. Время бесчестен по хозга, а на хозыче жилды самое по улыбмеса, первыми салгын все, а на жетіп сықтан мені. Андар кейген хозлар де, өзі пасазын танцылар, басқа хозлар дам. Мында хозшылар прай тюркшірлер нашылысқан ле? Я Кипр там, Турактер, она была Гагаузия, Азербайджанка, Казах, Татарин, Тухмен, Башкир, Минзем, она казачка, мы по Югославии там турок был. Әнінді мені Қығыржаңнар лаборатория, че маңжық болып, парф болуын тұрғым, ұлшыл Василь Хананов башкередігі қосшы, ол бізді проект сығары ұсқын піске айының көрімнерет. Амғы пөгін Пстың ұлығылары бұстың, бұрынғылары бұстың көрістерін бұл шүртісға айландырырғы. Анныңа бөгін тұтқым пстың
өркі чаяннарының бұл Чалброс ханның омазын чая перерге аның оңдайын қос бастар көзіт перерге аныңар мұнды пістің чаза тұлдыры тұрған көзелерінің оңдайын бер керіп бұл прос Проснима Салброс ол простың сағысты тұтшатқан оңдайы шезі. Орыстып тізі идея, просқаның идеязы дербісіде. Вот ол Салпросты хадемін көршем, аның омазын хостып көргім ол Тигр шарымы бар, чер шарымы бар, оланың аразында челезі болып, алай ән чел болып, тіке бұстың ақшарықты алай арғын шеріне пүдірген, хайди пүдіргенін вот анзын көзі чемді. Лаборатория тозылғанды біз артысылға біз оларанды, Выставка еткеннер, выставка ирткенде Түрксой палып, бұл тоғысты таулы болған, ең артық тоғыс қатып, ол көздерді. Хаказ хосызы Виталий Кызласов Түрксой насыйына Тұрысханың архабарына ескірген хабаржы Альберт Кулумаев. Түрксой прегізі хосчылар арызынды болғыны сай марғылар ертікче. Чаның ауынды оларыны бір орындар чеп, үгіредігілік лаборатория ертірі кебір бар. Египстің хосчыбас Виталий Кызлас, андық чылығыларды екіға тярлызып, онға чағын тоқыс чаян. Оларының арызынды көн адылчытқан хос. Пастағы орын алып, әзін Түрксойының ақшылығы сайына сығар келді. Хади хакасыға от келген насай, хосының хакасынан пастағы болып барсыдарын. Анда гадет талас бул. Пасхалары күнөп чыдырды. Күнөп неме гади гакасы да бул неме артык. Ну эти кисы, значит, хосточу как чахса терге и неме хайхатчу терге верха. Тилек исендеги Сабланы Светали Николаевичте пусты мының мандар азырга күстөпче. Эдук Түрксойның күстөнгіна хостра чарық көргенар, паза пасхат тілерге тілбіс тілгенар, хакас жоның алыптығыны мақтары, Кубай Арық, Күлтегин, Хан Мерген, пазада пасхалары. Түрксой харында шынарына піріктіріне көп күс салша. Ол ертішеткін аймақ басқы марыларда, фестивалларда, хыны паралашалар түрк шынарының шая шуыстары. Хакасидың Түрксой зар имуда шөршеткін кізі Хайжи Евгений Улукбашев. Но Түрксой хостры көп келіскен түрігі, но пасағыз, но ол өнінді ол өлігін бұл Түрксой ертілші Навруз байрам тіпәділші. Анары көп кескен Турцияда болдыған. Мен Турцияда шеттелі 8 қатте өзі салдым. Анда аналынды бұл генеральный секретар Түрксойдың болған кем Болат Бүлбүлағылы. Аны соның келген бұл Қазақстанның министр культуры болған Дүсен Құрыбаевш Касинов. Вот, Қазақстанның тұрызылған. И вот ол аның Турсының аның андары неме Турсыдыл ертірілмен Навруз, а аның пасқы зәлінді Европады и баз Америкті ертірілік матып күс салған. 2009 жылды ол Навруз шон арызындағы өлігін сығындыр. Евгений Лукбашевке Түрксойның ұстық бастаны қады оның шелина шөрерге келіскін. Хакас шонның қайын андық бөзгісінді көзіп берірге. Ол генеральный ассамблея оңды, олардың ол зданеді әнеме концерт тұрсықыз. Бұсың режиссер болған ады Арман. Аның дем, мегі микрофон бүді бұл зал қади естілшет. Мегі түшім бір минута жетір, чым неме көмес позымына испалыға жатқан неме жату. Әзі құрысшыр олардың анда немкен американец оған. Одыр 2 минута сәге пешір. Вот ана рептирі тұлы керек оқ. Ана рептирі осым қалыпсығын мүде. Ну, мен тағылар үнверді феде басылшы. Әзі алтын қалыпсығым. Тегі әзі құрысшыр қорқ бақтыр неме колонкалар отыл барған түсі, нұға дейін неме тұжырып шөтсі, нұ қырылып шөтсі, анда қадеті ұл шөтсі. Аның мен олар сақты үшін письмін ұсашын, нұ мен 2 минутылы берген, аның келтір түсі,
немече, ам, на, аниме, ходи, сынықты сөз жатқан өніңіне. Амен сөз, ануға, номер еттер анды письмо түзе. Ауыл түсі, қорқпартыр, немелер апарту ұл сұр, анан ағы тілбіс тем түсі, аниме. Ауыл еде қайды сөз, аның өні анды. Базы таун холды, олан шүртіғы жыларға, бұл Нью-Йорктағы шүртіғы жыларға концерт тұрқысқа сөйдек. Анан барғысы Вашингтонды, Линкольн театрды, дегі концерт ойын тұрқысқа сөйдек. Театрларға келбек сарын өмелеріне, бұстарының шынарының шаяшы ұзын көздір, жақсыңдайдар перше түрксой бірігіз. Аның алында жүргінді, Наврусқа, 10 жылды жүргінді. Мен телевидені сұрғыныр. И телевидені кестінді прайс ақшын қады танцы сінеме хостер, бүді ебір, ну, бүді фоны ұйтсығыныр. А кестінді бірайының паркюрзім Алексей Ултургашевтың. Анды еще Виталий Козлавстан тоже хост анды бар. Анын Александр Катажековтың бар хост. И бірі саңы бүде көргенді күй бізі пысын хостелерін хостары. Анды нары мен зақшын біз түркісі. Вот пысын жүкіп немі қалғын бұл немелерді менгерлерді көргенлерді бұл хостер жымына алында бай. Полищинка үшін же, вот, нар олар көп ағы түстіншілер, а олар аны көп не моларын, ну, турсіз анды шоғыл олардың, нар вот, олар бі түстіншілер, адегі ерге немелерге, көбізі қақасының бірай, хостарынды нары, сашын тузыншілер. Түрктір ол піршін, шер үстіндегі цивилизацияның көріндірі жардығы. Андық бұл сондайлы культураны піріктіріп үскіріре, Түрксойның тоғызының өн пөгіні болша. Түрксой бұлар болды, біз қади өткесіз, біз өсейсі болды, бізді, нон піспасуде үшпешкізді, бірде. Бұл сарызында? Я бұл сарызында болды шықсыз. Түрсой қосы, алар біз шерей бір мұсықлар бұл шыпсыңызы. Бұл фестивальлар ұқтыр шатқаны мұндағы, чонлар арызындағы көздігілер ұқтыр шатқаны. Оға шықсын ема, қызыны пайытша, Алмын Зархалев шоуны алғытша. Ол Түрксой мандық шоннарға, біз ұсқыз шоннарға. Қарас қайық сәлсі, бізге Түрксой керек олар қарында біздің республика кірші ол бірігізге. Хакасия мандық ұлухалық бірігізіне кіршіткіні, аның шұртазында өткен аралысықыны, біздің шоны пасқы жағын шоннардың бірік түші бізге құсқызша.